te whātalo whātu le mrenganga whānuanu. I pa ia o si o tātou o tinu. Mai lawa I maunga te tele, sa ia pa ia mungaiti. Tēnā ni fo ia whawhenga taulangi man heo nātou whaltua nei tuaing sā. Ia, ia whiwhia mai se ia tupilanga talavou. Ia, Samoa, poto. Tātou awen whaftai le tua le ne tūranga le Afiafi. Whaftai ero nā lofa mananga le lei. Ia I tātou o manawa. Vi ia I pēa lo nā lofa mananga le lei. Mea lofa o ainga. Mea lofa o kānisia. I whapea fōi ia whala putpatonga ma community saitasi ia maise na I o tātou whanau ma le tupulanga na rovaoa. Nisi o teimi ia ele sao ele tonu fo nisi o whaiunga tātou te whaia. Ia tātou te mautinoa lava o le tua e tu mau lava lona alofa mai whaamba vau. Tātou wala aua tu nei ia te ia ele nei tu la le Afiafi ni alawhangia. Ia le amatanga fo le niwa yaso I whiau mga ruenga. Ia me se fo I a onga a le whanhau. Si na fua o le manu malo ke riso I le swapo le tama ma le alo ma le nganga pa ia. Amen. Se o tātou whalongorongo. Ia whionga pa ia le tua e vea ma whanai au mo tātou le ne Afiafi. Ia a o se ta iala foi. Ia wā i le amatanga o le ne vai aso. Maua mai lea I le evangelia a Ioane. I lona mtau pesfuru matwha, folo mai le whai o pesfuru lima se ia o le sfuru ono. To si I lea I le lua sfuru maltolu. Se whapau mai le lua sfuru ma le ono. Ma o le evangelia foi le o le aso I le kānisia katoliko. Mai o le a whaitawina whaperitania ia wā foi le tupulanga talavou o lo whafonga mai ia mai tātou uma. A reading from the Holy Gospel according to St. John.
Jesus said to his disciples, "If you love me, you will keep my commandments. I shall ask the Father, and he will give you another advocate to be with you forever. If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we shall come to him and make a home with him. Those who do not love me do not keep my words, and my word is not my own. It is the word of the one who sent me. I have said these things to you while still with you, but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you everything and remind you of all I have said to you." Ia tupu mai ia fua i finangalo mo tātou roto. A pionga soifua lo tātou wali. Mai ia iate ia pere vi inga. Se ia o i le whaavavau lava. Amen. Te whatalo whātu lau whafonga Samoa i ne tūna le Afiafi. O le vai aso fōre nei wa Tapuaiga lo ia ai. Ia le vai aso o le ngangana Samoa le peno tātou pai malanga whatasi ai i le nava yaso wa tūnai. O se tai hala fōi e lima taitai nai mai se lava i le tupulanga talavou. Whaftai e fōi ai lātou na o lātou filifilia ma tāpena ina lea nei po lea alanga upu. Po lea fōi whātou whala inga. Ia awa ia le tupulanga lalvaoa o Samoa. Ia malu lau sa fo lau ilangi mā. Ia malu lau sa fo lau ilangi mā. O se whātou whala inga na whiwhinia i lātou e tapasai nai ma ta iala i nai le soifua o tātou teito tasi. Ai mai se lava o se whaasinumanga mo le tupulanga lalova oa si o tātou o tunu oro au mau i nei i New Zealand po Aotearoa. O se mau fo'i wa tāpena ina ia toe tō mana tuai le tangata i le amatanga o le soifuanga. Whātasi ma mea lofa a le atua na tu iai e ta ialai nai le soifua, le tautua, ai maise o le ati nae o ainga o nuu ma le kālisia. A sā ua tuanai le vai asu lea ua tea i le kālisia katoliko. Na whamawai ai Yesu i ona so. O le a whioa atu o ia i lona tama. E le tūlai o ia ma whamawai atu. Sa ia toe apopoai ma toe whamalosi i ona so. Ia tūtū mau lātou ia tasi. Whapei o ia ma lona tama. Ua tasi i laua. O lana tau alanga lea ma lana whaamalosi au ia i lātou. Ma ia fola fo ia i lātou. O le alu atu o ia.
ai au mai pe fio mai le nganga pa ia e tai to lua mai la tau te to tasi ina ia fatu mawina lo la tau fatu tua ai mai se ia mawaa na mausali lo la tau taltonu o ne tua e soi fua pea o ia ne la la sali nei le u atua tau sanga mai le aso o le toi tu se ia o mai le sali nei a o tatu faitau limas fuasu il vai taimi o ngā luenga Iesu sa faitau tau sanga no winga limas fulu tau sanga na atua lo tau sanga fa nau loa malikanesia o le aso fu ilane nei lea ua sapsapai ai e kanesia kerisiano le nei aso e whaamanatu mai ai ia i tātou umalava ia lofa tu lai o lo tātou atua wa o tātou le mafuta tino malo tātou ali au au na mai le nganga pa ia e taito lua mai tātou i lo tātou fōlaunga whaatu tua wa ia au mai ia i tātou me alofa ta ialai nai o tātou tangata ina i o tātou mautinoa ma o tātou iloa o lo mafuta mai fo i atua ia i tātou i taimi uma. Nena i tātou sapsapai ai ma vangwanga ia le mātango fie o le lofo le tua e ala i le fio mai whaasakalameta ua mafuta o ia mai tātou a ua mau whātasi fo i tātou mai ia i lo tātou fōraunga i le neso i whanga o tātou iai. Ua petangai o ia peno tātou whalongolongo iai ma whaamalo si au ia i lātou ne i o lātou tutu mau i o lātou ngālu lue whatasi i o lātou whiosi o si ai me tasi i le isi ma ia o lātou a ai whatasi whapenao no lātou ngālu lue whatasi o se whamanatu fo i le mo tātou tātou nau kerisiano i lo tātou fōlaunga whaatu tua ina i o tātou olaina me alofa le nganga pa ia e ta ialai nai tātou a o se whasinu manga foi mo i tātou ma o tātou ainga e mai se nai whanau o a me alofa le nganga pa ia lo tātou whaamanuia iai o le poto, o le atamai, o le whātuatua, o le taritonu, o le loto whaamangalo. Mea umalawa nei, wa i au mai i ai tātou, ina o tātou mauai, le malosi i lo tātou fōlaunga whātuatua, e whaatino ai ngā luenga tātou te whaia. Ao nei fo i mea uma, e le tu uai fo i ia lui tau e whea ngai mai tātou o lana le fo i whamalosi i on so e tau te whtaiai ma pupua ngā o soifuanga tau te whtaiai ma nisi e le tariaina o tau ai o te whatasi ma o mafuta pia ma o tau i la o tau ngā ruenga o le lui tau fo i lea mo i tātou lo tātou fō launga o lo tātou soifua maolai. Te le o taimi e tātou te whetaiai ma lui tau. Te le o taimi e tātou te baaia pe tātou te mafuta manisi e le taliaina i tātou e le mea o lo tātou tau mawhai e mo moli atu. O le ala lea na wha mahalosi ai Iesu i on so ne ia tu mau pea i lātou i lo lātou whātua tua a wā le tala le lei.
ua whaoloina I lātou, whamei ua whio mai le nganga pa ia ua waaia ia whailonga o le nganga pa ia I lātou ua ngangana I lātou I ngangana e sesi. A ua taitasi fo'i ma o atu I tua. E avatu le tana le rei a Yesu ia I lātou o lo tau mamao ma lo tātou ali. Whapena fwoi fōlau ma lo tātou iai. Ao whea tātou te tapa iai ma o tātou tō manga iai I teimi whapene. O le koluse. O le koluse. Le pene o tātou whalongolongo iai. Wheta lai le hi ni Afiafi. O se whamanatu fōre nā mo tātou. Tātou te tō manga, tātou te tō tepa I le koluse o lo tātou wali I le misterio o le alofa tū lai o le atua I le tangata. Le koluse fōre nā lea na te tanga ai nono tanga na saisaiti ai nai tātou ona o le angsana. A ua maua I tātou se whaafonga fōu. Maua I tātou se whātou whala inga fōu. E ati na e aero tātou whātou tua matai ala I nai tātou ai maise o whānau iti. I e whāpea o no lātou wolaina. Ale fitalai Yesu le ni Afiafi. E inisi lātou te le talia. A whaina lātou le talia ina au. Whapena fo I no lātou le talia ina o tau. E le ifi whalongo nisi I ante ia au ia whetalai. Whapena fo I tātou o le taimi o le tātou ngāruenga. Whātino peo tātou tiute ina ia mauaa ma mausali a fionga soifua o lo tātou atua I te tonu o le tangata ina ia tupu ma tāola ola le nā whātuatua. O le koluse tātou te maua o mai e whamarianga e tele o le tangata e onusai, o le tangata e talia, o le tangata e whamangalo. Ai tātou te maua uma o nā whaamanianga I tele, pe ao tātou tūtū mau, te tū whātasi, whe osi osi ai, ma tātou whe murumuru ai whātasi, o na manuia lea, ma tau nuu, manuia, ngā ruenga, ma le tana le lei alo tātou ali. Tātou umalawa, papte soina I le suafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia, o e wala uina fwere nā tātou te watu e whaino uma, ma soo o lo tātou ali. Ai e fesoasuani le anganga o le tua e te tala, loto tangata, whapea I tātou ina ia mawhai o no lātou langona, le tana le lei a Yesu Kirisu. Tātou to e tepa whatepa I tātou le amatanga o soifuanga o tātou li. A wao I nā tātou te loa ai le alofa tū mau o lo tātou ali I ai tātou umalawa. Soifua ma whanau mai o ia I se no whanga le tau aloa. Se no whanga matanga ma nongi leanga se turou. Le amatanga o lona soifua. Ai toi tau nuu fo le ngā luenga I le koluse. O se luma I te tonu o iutaia. Ona ai sea. Ina ia ola le tangata. O se whaamanatu tāhua le ai tātou
Tātou te iloa ai, e whaavavau, e moni, lea lofa tūlai, o lo tātou ali. O ana nafi, o lea sō, o tahe au. Tātou te vai le nalo whai tonu o tātou ainga. Tonu o tātou whanau. Tonu e kānesia. O nu. O i lātou. Tātou te wheiroai. Mō tātou mafuta. O i nā. Tātou te lua ai le wha mahoni. O le alofa o le tua. Le misterio koluse. Le misterio o le sao lo tonga. Au mai e Yesu, ia i tātou ina i hola me tangata. O se wha manatu fo le nāmu tātou. I lo tātou fo launga whalwhatu tuolo tātou iai. Tātou umalawa ua wala wina. E nea tua, i le sakalameta o le baptisonga. Ua baptisoina i tātou. Makeriso i lona maliu. Wa fio ia i le tunga mau mo tātou se mo tātou whale tonu. To e tu mai o ia i le asutolu. To e tu manu malo. Whapena o no tātou to e tu whatasi ai maia. Pi on whai mai ai o le apostolo Paulo. I lana tusi le kālesi e Roma. O le wala wina fo i le nao i tātou e tātou te watu, whai no uma maona so. Ngā lulue whātasi, whapei o hona so. Te tonu e kānesia, ni o tātou mautofi whātasi ai maia. Te tonu o nu, o ainga, ia e whapea fōi, le nea tunu o lo tātou waumawai. Le whaangaloina si o tātou o tunu pele Samoa. Le to e tā ua nisi tūlanga o alien mai. Hau tātou te nofo te talo mo si o tātou o tinu. Ina ia tū ia. A ia maua le nganga o le whetausiai. Whe mulmuluai. Pe ona whaatino Yesu le mulmuluina o vai o ona soo. A se whate ta inga fōi. Ia i tātou uma. E ne ia vea i tātou oni au na whaamaoni. Tātou uma lava. E leo se ngā renga no i lātou watatofi ma wala wina. A le ngā renga mo i tātou uma lava ne au kerisiano. Hau tātou whātino la, ia ngā ruenga. Ono tātou whaino atu lea, o tātou mau, whātasi mai Yesu i lana tala le. Tātou nufta talo ina ia, wāle whaamua moe rumana, sio tātou atunu i Samoa. Tāpenanga pe ona iai, i alawhangia e le tua ma ia, te tana o lātou loto. Ie maua i lātou le nganga le whetausiai ma le whaamangaloa. Ie maua i lātou se nganga ma le manatu alofa i le atunu. Whapei o na whaataita i mai e lo tātou ali. Mai le amatanga o lona soifuanga. Se i o le taunu unga. E leo se lui tau fo le nāmu tātou umalawa. Tātou whaamahasani ai. Le ola i se nganga mangwalalo. Ola i se nganga whetausia. Ola i se nganga le tau aloa. Ola i se nganga ina ia mafuta ai whanaua le tua. A se whate ta inga le lei foi. Mo alo ma whanau i luma. Alo whamaile tua le nia fiafi.
pe ona fai atu le aso o le Pentekoso o le aso whanau e kanesia kerisiano whātua mulmultai awa onga ma le tala le lei alo tātou wali. Nofta talo mo ainga ne atunu o tātou iai whainga malo te tai ia me se fo i le file mua le langi o tātou whalong pēr i nā tunu ai maua ni o lātou manatu mani whina ngalo i le musmusunga lilo le nganga o le atua i tāna sanga tātou te whaiwhai pēr iai. Ma nia fufanga o mo le neva yaso pe au mga luenga ia mai se a onga al whanau whaftai fu le nei ana leo tātou te maua pēr e mwheuna tātou fsuta iai pulenga me lau whainga luenga mai lato umo o whoino no lato seifua tau tua ma au o nai i le atanu ia mai se fwoi nisi o matanga luenga wa o whoino whoino lato sosoani e ala i ni whasalonga a wale longo puia li pēr o si o tātou atunu nei. Tātou te talo. Le tastol pa ia le tua seifua e whaamavau e auru malosi malava. Le tua le tamā, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Le netu na le Afiafi mātou au whanga poto mātou teo e vatu le vi inga mal whaafitai i la wafio. Le vai aso ua tuanai. Sao mātou wangwangaia le mātango fio au mea lofa. A se whātou whala inga fo i li mataita ina ai, mataiana ai, i mātou e ana i mea lofa o le ngangana Samoa. Vivi i pēr ma whaaftaia la wafio i au mea lofa i le aso ma le aso lo mātou tauri mai na pēr. Ia e mai se mea lofa e ana i lautana lei o lo mātou whetausia iai mo mātou mafutai ma whātou mauina i pēr lo mātou whātuatua ma talitonu i ate oe. Whaftai mo le nei Afiafi ua maua foiso mātou awanoa e mātou te whasoa i lautana lei. Ina ia mautu whaanga uma i mātou teito tasi. Ne o mātou wonai, ma vea i mātou teito tasi o soomoni o lo walupeni. Le ato atua o mātou tangata. Tere foi o taimi e le sao matonu whai unga mātou te whaia. E mātou te wha maulalo i o mātou se mo mātou vaivainga. Te talo i lau fio i a vea le toto pa i o lo walo peli. Malona koluse pa i o. Ia mama ngalo i mātou whātu mau i nai le vā lo mātou fsutanga vāvā la lata malau fio. Fufanga umo le ni Afiafi mai se foi a matanga o le ni vai aso mātou iai. Wāl au ma le ngang whāloalo i lawa fio i elo whangia i mātou umo. Fosia i mātou i o alofa. Pui mai wha mamau whawhita auli ma whaalawelawe e lamati aero mātou soifua vai. Ai mai se na i o mātou whanau. Whaftai mo o whamonianga SS. I tono matanga aruenga SS, tono whainga malo, tono le nia tunu, tono e kanisia.
Ia e whaamanianga o malawa ia I mātou. Yo mātou tiute, wa te tofi, ma wala au iei, wala wina I mātou te totasi. Lo whangia whai ngā marolonga nei po, wha afu I mātou yo aorofa ni yo mātou tu e alwhai le tai hao mumua, wha amatuma o ina pero mātou marosi e vi I ai lau fio. Le whangalo ina si o mātou atunu pele Samoa. Pe lava lo mātou whaneo, mātou o ni au auna man tangata e vai. Ai mātou te tauma whai. Ina ia maua I mātou se whaafonga fōu. Ina ia mawhai o ana to e soo le whengainga o le tasi le isi. A wāsi o mātou atunu pele. Ai maise o nai whanau. Ie lau angare nei ia Samoa. Ie lau whamanianga I runga ia I lātou umalawa wa whiwhiria. Me tō whia ma wāna wina e vea ma taitai se o mātou atunu. Whātuma wina I lātou I le loto fe whamanga loai. Ia mau ia I lātou le upu I te tala. Ma ia lātou tau mawhai ne o lātou wolaina. Ia mawhaatino foi a wā se manuia o Samoa atua. Ia o lo mātou te talo lea, o mātou wore mo mātou wala o tuai. E ala atu ia ke liso lo mātou alii. Amen. Tātou pese ia o na watu lor tātou whaamaniang mulmuri. Tātai.
I fatasi le li ma outou. Asasi le li mau. Ia lunga ia te tātou malava le ni Afiafi. Ma se fosi o tātou tunuu Samoa. Tuplanga talvou ma ainga ma whanau. Whamanianga le tua o le ona le manauma. I le suafo le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Amen.